Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Syukur kami di hari nan fitri mencapai rahmat Tuhan Ilahi Rabbi. Basa badena yo mananti lentunan saluang menari-nari. Basa badena yo mananti lentunan saluang menari-nari. Minang mayembal pulang rumah gadanan membayangi Girmanyo takbir di hari raya dan takana jo ai habunro taraga kampung nan jo halaman dana Minang manunggu kita. Oh Tuhan yang Maha Kuasa, kabulkanlah pinta pinta sajadah sagamang sayun salangkan di hari suci nan fitri iko. Sajadah sagamang sayun salangkan di hari suci nan fitri.